peudagang dari seberang laôt nyang teuka keunoe u Pulo Ruja, ataupun peuet droe ulama. Watée dudoe tateupeue peuet droe ulama dari nanggroe Persia geumeulayeue keunoe u Pulo Ruja. Nibak saboh malam, raja nyang na di Pulo Ruja beunama Murah Silu geumeulumpoe. Itamong saboh malaikat nyang sangat beucahaya dalam babah gobnyan. Geumeuhôi lah ahli nujum geuyue boh makna lumpoe raja nyan. Ahli nujum beukata, "Wahai Raja Murah Silu, nyan malaikat nyang droeneuh lumpoe nyan, nyang itamong dalam babah droeneuh nakeuh troh peumahaman barô, troh aliran barô, ataupun troh aliran nyang beutôi-beutôi dari Nyang Maha Peuncipta, nakeuh agama Islam. Teuka agama Islam keunoe u nanggroe droeneuh mat kuasa nyoe." Seuôt lé Raja Murah Silu, "Nyang beutôi kapeugah. Beutôi, lôn ahli nujum nyang sangat teukeunal dan hana mungken meuleset. Meunyoe ka lôn ramal, nyan akan na. Meunyoe salah, lôn siab lôn teurimong huköman dari Paduka Raja." Hana treb lheueh nyan meudaratlah saboh peurahô layeue, saboh kapai layeue, peuet droe ureuëng meusurban di dalam jih meudarat di Pulo Ruja. Jamé nyan ingin beurtemu, ingin geuneuk meurumpok deungon raja nyang na dalam pulo nyoe, nakeuh Raja Murah Silu. Nyan bah rakan lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba rakan lôn, keumbali meurumpok lom deungon channel YouTube Imran Pasé. Nyang lanjut video nyoe hanyalah untuk hiburan dan saling silaturahmi antar geutanyoe sesama bangsa Aceh, sesama rakyat Aceh. Kru seumangat ulôn kheun bandum keu ureuëng droeneuh. Seumoga beuseuhat sabe dalam meurantau, nyang na dalam lampôh sawét, Pahang Malaysia, dan nyang na di benua Eropa, bandum rakan lôn, syedara lôn nyang meuseutia keu Aceh nyoe, nyang teuingat sabe keu nanggroe. Kru seumangat. Jadi nyang lôn ceurita bunoe dalam berbentuk ceurita ataupun berbentuk seunjak meunan, nyan kisah padum-padum abad nyang ka u likot. Bék na salah lôn, sekitar abad ke-16. Nyan ban hai rakan meutuwah. Wilayah Samudra Pasai nyoe ataupun Kerajaan Samudra Pasai, dilée awai nan jih nyoe Pulo Ruja, nyang geumat oleh sidroe Raja Murah Silu. Nyang jinoe nan gobnyan Sultan Malikus Saleh, Sultan Malikul Al Saleh, Sultan Malikus Saleh, raja nyang adé. Peuet droe ulama dari Persia nyan ataupun dari benua Arab ideh geutika keunoe untuk geujak ba ajaran Islam, ajaran agama nyang jroh. Apalagi phon di wilayah Samudra Pasai nyoe, Kerajaan Samudra Pasai nyoe sampai troh keudeh u Kerajaan Peureulak, sampai troh keudeh u Kerajaan Melayu, u Medan ataupun Sumatera Utara. Raja Pasai ilée, dilée that peugah. Ithée ban saboh donya. Sultan Malikus Saleh, raja di Pasai nyoe le na padum-padum droe raja. Tapi sultan nyang kong Islam, nyang peudong syariat Islam, nyang peudong nanggroe Islam nakeuh Sultan Malikus Saleh. Di bawah Sultan Malikus Saleh na padum-padum boh raja nyang geubri hak otonom untuk geupeudong peumeurintahan sendiri di nanggroe Aceh nyoe. Dudoe lom barô lahé raja nyang paleng peugah lom, nakeuh Sultan Iskandar Muda sideh di Kutaraja. Islam jitamong phon keunoe u Asia Tenggara ataupun u Indonesia, u Nusantara nyoe nakeuh u nanggroe Aceh. Teumpat jih u wilayah Samudra Pasai ataupun Kerajaan Samudra Pasai. Terima kasih nyang ka neunonton channel nyoe, hanya untuk silaturahmi. Lôn jak mita eungkôt di ôk, nyoe hana eungkôt di rumoh, lôn jak bak binéh laôt. Nyan kalon nanggroe Aceh kiban. Jalan Bina Raya jalan. Jalan Bina Raya. Terima kasih. Kasih keunoe ilée silaturahmi geutanyoe nibak seupôt uroe nyoe. Nanti malam tameurumpok lom. Lôn dalam keadaan sehat. Syukur alhamdulillah. Dalam keadaan keuadaan sehat neubi lé Allah, hana keukurangan sapeue pih. Cuma nyang na keukurangan, hanjeuet teubiet beurokon, kureueng beulanja. Nyoe alhamdulillah kali lôn koh padé ka na beulanja bacut teuk. Nyoe ka lôn mita eungkot-eungkot. Terima kasih keu ureueng droeneuh. Untuk tameurumpok lom di laén watée di channel YouTube Imran Pasé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.